Keere leedhinoonni ayirradda daatanonke Sidaamu Miidiyu Neetworkenni barraho noonke odoo haa'ne shinqoommo odoo massaganni Muluqeni Biraanu ledo'ne keeshsheemmo. Arabete liige hiddaasete kufatto la'annoonni sayissino gumulo adhamooshshe afidhinokki gumulo ikkase Itophiyu mangiste xawisino. Gumulo ollaaho Abbayi laga halamatenni horonsira dandiisiissanno doogo ikkitinokkita Itophiyu gobbaadi hajo ministeere fushshitino xawishshisenni egensiissino. Seefu Daawitihura tittiro noosi aananno garinni shiqishanno. Gibtse, Suudaanenna Itophiyu Abbayi kofatto waa wonshinanni garanna horonsirate qoosso sumimmete iillate seeda yannara hasaawa assitanni keeshshitino. Hajo Ameeriku, Awuroppu Yuuneenenna halantino mangistubba uurrinshubba anga worte taashshitanno gedenna sumuu assitanno hedora iillitanno gede Gibtsenna Suudaane gangantinokki waalchi dino yaa dandiinanni. Uurrinshubbanna gobbuwa kayinni Abbayi kofatto waa wonshinanni garanna horonsiraanchimmate sumimme Afriku mittimma massagganno gede afansha uyitino. Ikkollana kayinni Afriku mittimma massago hunda assinanni hasaawi Gibtsenna Suudaane Itophiyu aana xiiwo kalaqate halcho noonsaha ikkasinni sumimmete iilla didandiitino. Afriku mittimmanna cimimmanni ammantannokki Gibtsenna Suudaane tenne lamalara addi addi hedo amadde millissanni afantannoha ikkanna Gibtse Arabete lige gamba assatenni Kwaatarete Dohaho Abbayi kofatto aana lige addi gumulo sayissanno gede assitino. Tenne gumulo lainohunni Itophiyu gobbayidi hajo ministere fushshitino xawishshi garinni lige Gibtsennitanna Suudaanennita ammanamooshshu nookki mashalaqqenni hiddaasete kofatto qooxeessira gari qeecha godo'la hasiissanna taashshe la''ate aana qarru noonna mittu widira dassitino gumulo sayisa adhamooshshu nookki gumulo ikkase xawinsoonni. Arabete lige miilla gobbuwa Abbayi lagi Abbayi kofatto horonsiraanchimma aana Itophiyaho noosi yannate uurrinsha hedo giddora dieessitinote yaannoho xawishshu. Ledeno Itophiyu kalqete waa horonsirate wodho ayirrisatenni kalaqamu qoossose horonsidhanni noota afa hasiissannota gobbayidi hajo ministere xawissino. Afriku mittimma hunda assinanni hasaawa garunni xunsite la'ukkinni Arabete lige miilla gobbuwa sayissino gumulo wirro buuxidhanno yitanno ammana Itophiyaho xaano noosita xawishshu buuxisino. Itophiyu gobbayidi hajubba ministere fushshitino xawishshi garinni. Doorshu keerunni jeefamanno gede qansootu qeechansa fula hasiissannota xawinsi. Leekki gobboomu doorshira jireenya doorre yaanno uminni Hawaasi quchumi jireenyu paarte assitanni keeshshitino kakkaooshshu bare techo barra xaphi assitino. Woyinisheeti Gannaaletira tittiro noose. Gobboomu deerrinni leekki doyichora harinsanni doorsha assate barrubba gattinohura doorshaho heewisante shiqqino paartuwa mereerinni mitte ikkitinoti jireenyu paarte techo barra Hawaasi quchumira doorrenke yaano kakkayishsha xaphi assate bare harissino. Barete aana jireenya riqibbe qoqqowu amaale miniranna federaalete dagate riqiwaano amaale minira shiqqino heewisamaano afantino. Itophiyu deerrinni assinannihu leekki doyishshi gobbanke seeda dirrara giddoyidinna gobbayidi wolquwanni jifo iillitanna soorrote mootimma sharronni techora iillitinoti albillitte seessenna latte suffanno gede assate baalunku qansootira uminsa qeechi noota Hawaasi quchumi jireenyu paarte borro mini sooreessi Kalaa Kaasu Arusihu coyi'rino. Kalaa Kaasu ledoteno Sidaami gedeno ikkiro seeda yannara wolaphote xa'mo xa'mi'nanni keeshshinoonnitera tenne soorrote mootimma giddo kalaqantino jireenyu paarte dawaro qoltinota ikkasenni teessaano jireenya doortanno gede xa'mino. Anfinte gede lowo yanna daganke dimokiraasete xa'mo xa'mitaa keeshshitino. Tini xa'mo jireenyu paartenni higgeenna Sidaamu qoqqowo ikkeenna qoqqowisira manna riqiwaasiya fi'le paartesi doorshirara shiqishirewo barri gattewo yanna kayinni ninke buximate fulleemmotera sharramate wedellu annuwu baatto loosidhe gattewo daga tini baalanti ikonometenni hattono miinjunni lophitawo gede looso loossara paartenke qixxaawo assitewo. Itophiyaawuyane baalanka taashshite la'annonna halaalu federaalizime hala'litanno gede loossanni nooti jireenyu paarte ikkase Hawaasi quchumi gashshooti layinki kantiiwi kaa'laanchu Piroofeser Tseggaye Tukehu qummi asse dagoomu jireenya doora hasiissanno yiino. Jireenyu Itophiyaho baxxitewo paarteeti. Itophiya gamba assite hanqaffe, gamba assite amadde, Itophiyu baalunkura ikkitawo gobba ikkitawo gede assitewo paarteeti. Ko daafira jireenyu paarte Itophiyaho baxxewo wulati noose paarteeti yaa dandiinanni. Itophiyu lowo daga dagooma mitteenni hanqaffiyo gobbaati, hala'lado gobbaati. Tenne hala'lado gobba daga dagooma hanqanfo garinni, gambansa amando garinni, budensa balchoomansa lossirawo garinni gashshitawo massaggawo paarte hasiissanno. Jireenyu Itophiya konni garinni massaganni noo paarteeti. Jireenyu mannimmateno ikko dimokiraasaawe qoosso agarsiisate illacha tuge loosanni afamanno yiino. Gobbanke lophitara baalanka hanqaffara loossanni noo paarteeti. Ko daafira alba noo paartuwanni jireenyu paarte baxxewo assaahu federaalizime addanka hegersitaati. Kaphu ikkikki halaalunni horonsidhaati albano soro taashshite hadhawo paarte ikkaseeti. Konni daafira jireenya sufisa Itophiyu daga dagoomi latte biiffe lophote budensa afoonsa jirtensa horonsidhanno assate. Ko daafira konni diri beeqqaano baalunku jireenyu gobbankera sufawo gede gobbanke lattawo gede albillitte qaaffawo gede qeechanke fula hasiissawo. Xaphoomu konni diri giddo quchuminke Hawaasi jireenyunni massagamanni woyyewo quchuma ikke sufiyo. Daanno doorshi keerunninna amanyootunni jeefanno gede assate quchumu teessaano uminsa qooda fultanno gede kaa'laanchu Piroofeeser Tseggaye Tukehu lede xa'mino. Daanno doorshi woyyewa ikkawo gede baalunku qeechanke fullo. Doorsha doorreemmoti sanyote barra doorsha calla ikkikkinni xaphoomu ministerchinke kulinte gede fulloommo widoonni qarqaranka garate looso chigginye kaasate woy muro kaasate looso kaajjadu gari fullo. Addis Ababu quchumi gashshooti layinki kantiibinna maazagaaju mini loosu harisaanchinna hattono jireenya riqiwe federaalete amaale minira shiqinohu kalaa Xiraatu Beyyenehu jireenyunni Itophiya gobbanke gotti assate baalunku halamme loosa hasiissanno yino. Kalaa Xiraatu ledoteno jireenyu wedellahonna gimarootaho woyyitino heeshsho heedhanno gede loosanno yino. Irkishshu dira fultinori quchumu teessaano insa widoonni haammata latishshunna poletiku xa'mo higginohu jireenyu paarte gashshite noo yannara ikkasenni jireenya dooratenni sufisiissannotanna doorshuno keerunni jeefanno gede assate uminsa qooda fultannota qummeessitino. Daddalunna dikkote handaara yannaasincho assate loonsanni hee'noonnita Sidaamu qoqqowi daddalunna dikkote latishshi biiro xawissino. Handaaraho xaaddanno mitiimma tirate ogeeyyetenna massagaanote qajeelsha uyinanni hee'noonni. Seefu Daawitihura tittiro noosi. Daddalu handaara woyyeessatenni wodhosinna biddissa agare haranno gede onlaayinete xaaddo giddora eessine higgete gobbayidi ikkitubba qorqora dandiisiissanno gede loonsayi hee'noonnita coyi'rinohu qoqqowu daddalunna dikkote latishshi biiro sooreessi kaa'laanchu Piroofeeserchi Fiqaadu Phaawuloosihu deerra deerraho noo handaaru tantanubba balaxxe qixxaawo assa hasiissannota qaagiissino. Ki'ne widoonni hasiissawo injo guddinihu gedensaanni konne hassawo ogeessa gaantine hasiissawo internetete sisteme zirgaati baalu wo'mihu gedensaanni ከዛ መልስ noo hajubba widoonni ninke qoqqowu deerrino wole irkissawo bisubbano ledo halamatenni irko assate qixxaawanyoota ikkinoommota xawisanni tenne widoonni በተለይ balaxxine loosu giddora eate quchumu akkawaawira heedhinoyiri jawaattinenna galo woradda konni albaanni በተለይ internete sisteme noo'ne woradda rakkine konni garinni umo'ne qixxeessitini ikkiha ikkiro ninkeno irko assine 2014ra wossanantewo at least balanxe hanafote akkawaawira yaate hanafate hasi'neemmohuna tenne widoonni qixxaawo'ne seekkitine duudhinara xawisa baxeemmo yaate. Waagu lexxo lendanna hirranni woyte bikkinanni uduunnichi halaalaanchimma xe'ne taashshate ha'nanni yannara duuchu fonqoli xaadinota kayisinohu biirote layinki sooreessi kalaa Baxiso konne qarra tira dandaanno yine qineessinoonni tekinoloojete uduunnicho biiro kilaasterete deerrinni qineessitinota xawisino. Uduunnichu wo'ma hooga ikkadimmate anje inna qorqorshu kaajjiyo garinni hara hoogate kaewoonni manninke hidhaa laalchi aana babbaxxeyo garinni waagu lexxo doogimale heera mitte hajooti. Layinkiti hirranni laalcho bikkinayi uduunnichi halaalaanchimmanna taalchimma lowo xe'ne noota ikkiteyo daafira tenne xe'ne taashshate ha'neemmo harinsho aana lowo fonqol xaadannaati sa'nayi keeshshinoommo. Umiti konne bikkaancho taalchimmasi seekke buuxate anga noo sayinsawe ikki uduunnichi ikkadimmate nookki daafira mannu yawu budu garinni calla illete lae babbaxxeyo seejjo assayi babbaxxeyo qorqorsha assayi gargaraati keeshshihu koyikkiyo daafira konne mitiimma tirate biiro wo'ma tantanorano iillisha hoogguha ikkiha ikkiro wona ka'unte gede kilaasterete konne diro wossananteyo kilaasterenni woraddanna quchumma mitteenni gutunni horonsidhaa gede assate aantete kayi sunuu sunuu assinaa wonshinaa ta'neemmo yaate. Uduunnichu qixxaawonna assoote woyyeessa albaanni xaaddanna dangoonni mitiimmubba shotu garinni tidha dandiisiissannoha ikkasi gambooshshu beeqqaano kayissino. Tini noo gede ikkite heedheenna ninke qurxanyete asfellaaginnet nutaataati ani gille gede kayiseemmo. Ninke koye madarakete calla coyi'neemmo calla ikkikki koon loonseemmowa በትክክል dagate hasiissanke owaantenna ትክክለኛ ቁርጠኛ ikkinummo ikkiha ikkiro በሞላ ጎደል qarra tiramaa itaataati. Ani gille gede ammaneemmohu. ዋናዲ ዋጉኒረተ ኢማጣ አደጋ ikke noohu waanna miizaanu imaati dambetenneeti gimmaashaati baqa mitte kiilo gimmaashaho yaa dandiinanni xa mite akkawaawera marre la'neemmote kayi tee baala qannassanno dagankeno horrantaawichi gatissanno yitannoti heedhannoe. Geexaanu bikkaanchunni bikkite hidhitanno yannara bikkaanchu buuxo assinoonniha ikkasi buuxxe la hasiissannota xawinsi. Woyinisheet Gannaale. Lallawunni kaajjinshe daddalunna dikkote latishshira uyinoonni murrimma giddo mittu qeechi bikkaanchu taalchimma buuxisiisate. Dagoomu dikkiranno yannara bikkine uyinanni uduunni aana kalaqamanno moora gatisate dikkote aana noo bikkaano keena hananfoonnita Sidaamu qoqqowi daddalunna dikkote latishshi biiro dagate xaadooshshi daayirektoroote daayirektere kalaa Woxe xawisino. Kuni ፈሳሽete bikkaanchi በተለይ ማዲዮ ወአቴ አካባቢራ ነው bikkaanchooti wole uulla baattote aani bikkaanchi no xarapheezu aani bikkaanchi no kuni bikkaano dikkote aana noohu keeraanchimmansa worro istaandarde no tenne qoqqowoche la'awo amanyooteeti noohuna kuni gobboomu deerrinni illacha tunge loonsayi loosi giddo mitto loosooti qoqqowu giddo loonsayi loosi giddono mitto loosooti. Kalaa Woxe ledoteno aantete biirote gede eela olluu geeshsha dirrinse aante noo garinni yanna yannatenni buuxo assate qixxaawo assine gundoonnita qummeessino. Dagoomu dikkiranno bikkaano seekke la'anna huluullisannori xaadannonsa yannara hajo la'annonsa bissara mashalaqqisa hasiissanno yino. Dikkirate amanyooti aana leellannoricho baala geexaano sharrama hasiisaana tenne sharro giddo mootummano yaa qorqorshu huneeta seekkite kaajjishe hara huneetaati aantete seekkine harunsineemmo. Kunni albaanni yaa uduunnichu anje no uduunnichu kaiminni qorqorshu loosinke agarrayihu geeshsha iibbado dikkiyo kaajjado dikkiyo xa uduunnichu anje tirroye kunni gedensa heeranke loosi iibbillunni konne looso qonqorchine murrinse geexaanote aaninni daanno qarra tirate looso mootumma aantete daddalunna dikkote biiro illallise loossa loosi giddo mitto loosootina kunni aananno garunni duunne loosa hasiissawo yitaataati noohu. Bikkaanchu aana loonsanni moori shiima lawanni heere gawajjo iillishannoha ikkasinni yanna yannatenni illacha tunge harunso assanna taalchimma agartinokki bikkaano dikkote aaninni hoolate loonsanni hee'noonnita handaaru ogeessi kalaa Habtaamu qummeessino. Konni albaanni assinanni keeshshinoommo daafira tenne afeyo daafira qarru heeritamanno kulaa hakkoye marre la'neemmo qarru heeriha kinna hakkoye adhineemmo minira miizaanu balaashsha hakkoye dikkote hoolleemmo hattoo assine keeshshinoommo techono xa ikkiteyoota shiima la'noommote giddo ba'eyo miizaananni hirranni timaatimenna koye shunkurte hirrayiwa hakkoye hoolle ka'noommo. Xaano kinna ajjeyooti xa ninke istaandaarde noonke ka'e abbinoomotina federaalete daggaati istaandaarde no Itophiyu deerrinni istaandaarde cheeke assinoyi istaandaarde noonkena hatteenni taashine ka'ne ajjeyoota dikkote hoolleemmo sa'unono hattoo hoolleemmona hakkoye kayinni hoolloommo hattoo hoollayi dangoommo hattoo loonseemmo. Ogeeyye buuxo assitanno yannara baalunku dagoomino halama hasiissannota kalaa Habtaamu lede huwachishino. Daga aye woteno hidhitaa uduunnichira garuyi mazzannayita la'a hasiissaa ikkaakki woxeno kaffala dihasiissaansana hakkoye baalanka cheeke assa hasiissawo garunniiti hakkoye mazzannayihu miizaanu hiittooho yite afa hasiissaa qolteno miizaana cheeke assinoyiha isteekere laxxafasi afa hasiissaa hakkoye laxxanfoyikki cheeke assinoyikki miizaane mazzannayi ikkiro koye ninke biirorano Hawaasi quchumirano qolte sinu quchumirano nigdete borro minira kula dandiitaa gedeeti. SMNira hedonsa uyitinori mite mite daddalaanonna geexaano togoo qorqorsha bikkaanchu aana assa hidhannohurano ikko hirannohura lowo horo afidhinota xawisse togoo assoote mootimma kaajjishe sufa hasiissanno yitino. Leekki gobboomu doorshira dimokiraasaawe qoosso horonsiratenni gobbate lopho alba qolte qaafissanno paarte doora hasiissannota xawinsi. Tenne xawinsoonnihu Bilaatte Gaangaay woradi teessaano jireenyu paarte irkisatenni dira fultu yannaraati. Odoote tittiro aananno garinni shiqqanno. Leekki yannara gobboomu deerrinni harinsanni doorshira heewisamaano paartooti kakkayishshunna ane doorre yaanno gaado addi addi doogonni harissanni afantanno. Jireenyu paarteno Bilaatte Gangayi woradira kakkayishshu dira harissinoha ikkanna woradu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Maarqoos Sulxaanihu seeda yannati Sidaamu daga xa'mo dawarantinohu soorrote yannaraati. Soorro massagantinohu jireenyu paartenniiti. Konnirano jireenyu paarte doora hasiissanno yiino. Ani wolapha hasireemmo, ani mootumma hasireemmo, ane umi'yahu baandeeru heera, ane umi'yahu higge mengiste heedha, ane umi'yahu gashshootu heera yaanni halche sharramita Maganu kaa'lonninna layinkihunni Dokter Abiy Ahimedihu xaqilay ministere ikki kawa jireenyu Sidaamaho madasi gobbeyo paarte ikkiyota ninke kawiicho hee'noommori hayyote malleemmori masaalleemmori wedellu geerru meentu tenne baalanta jireenyuyita dihambeemmo yitannoti jawa sokka no. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Maannaye Godaaniyu isi widoonni tini yanna hiitte yannarano aleenni mittimma kaajjinshe albillicho qaanfannita ikkasenni mittimma hinxissanno wolquwa baqqine sharrama hasiissanno yiino. Abiyyinni massagantanno paarte kaardenke adhinoommota korojo worate gobbaanni baxxeore assineemmoha ikkiha ikkiro daganke rabba qolteota ikkiteyo daafira ilamanke rabba qolteota ikkiteyo daafira wolere assinayare heeroommero assineemmonka. Barru wosinchinna qoqqowu jireenyu paarte borro mine tantanote handaari sooreessi kalaa Ashenaafi Eelaasihu gobbanke xaa yannara baalante handaarranni leellishshanni afantanno lopho alliitinonsakki giddoydinna gobbaydi wolquwa soorro badhe qolate assitanno millimmo baqqine sharramatenni doorshu keerunni gumulamanno gede qeechanke fula hasiissanno yiino. Doorshinke kuni ikkado ikkaakki gede, salaamaawe ikkaakki gede, doorsha assineemmokki gede, kaajjado mangiste ikkineemmokki gede yortaari widoo heedhe ille duu'mitaarirano salaamete doodhine salaamete keere hinge saalsiisu. Konni hawadi giddo Abbayi kofattono kofi'ne caabbicho leellinshe buximate difultawo koye kuttuwante heedhawo yitawonkerira gamba assi'noommohu ki'newi corame gamba yii woxi jireenyu massageenna caabbicho ikkeenna jireenyu qeele Abbayi kofattono kofe caabbicho iillisheenna konni ontu diri giddo baalanka olluubba caabbichu iilleenna yineemmo ampuulle boodu qooxora hixa noohuna ontu diri gedensaa kayinni baalunku mine xabbaata Abbayi kofatto gooffeenna jireenyu doorameenna latishshinke sufaawo yanna ikkito. Dagoomu woyyaawino latishshi horaameeyye ikkate jireenya doorshasi assi'ra hasiissannota xawinsi. Tenne xawinsoonnihu Alatta Wondi woradinna Cuukkote woradi jireenyu paartera kakkayishshu bare assitu yannaraati. Weyinisheet Gannaale. Gobboomu deerrinni leekki doyichora assinanni doorsha harisate barrubba calla gattino. Doorshaho heewisantanno poletiku paartubba doorrenke yaano kakkayishsha harissanni afantannoha ikkanna Alatti Wondi woradinna Cuukkote woradi Santariyu doorshu qoqqowi mereershira jireenya doorro yaanno uminni kakkawooshshu bare assino. Barete wosina hawalle keerunni daggini yiinohu Alatti Cuukkote woradi gashshaanchi kalaa Abebayo jireenya doora gobbate latishsha sufisiisate haja ikkase qummeesse qansootu mittimmansa kaajjishidhe doorshu keerunni jeefanno gede assate uminsa qeecha fula hasiissanno yiino. Afiifa'note hasaawa assitinoti Ifederi Pilaanete Komishine Dokter Fitsum Asaffiti dagoomu ikkado hedonna latishsha haadhe daggino jireenyu paarte dooranno gede qummeessitino. Qoqqowu xa'mo qoleehu qoleno latishshu xa'mo qolanno gede leellishannote. Doogote xa'mono rakke qolantaata ikkitanno መስመር ላይ ያለ ነገር ነው ማለት ነው። ባሉንኩ ካርደ አድቲኖ ማኒ ፉልቲኔ መረጣ hasiissanno. Dokter Fitsum ledotono doorshu keerunni jeefanno gede assate baalunku dagoomi umisi qeecha fula hasiissanno yitino. Hedonsa SMN ra yitinori mitu mitu teessaano dagoomittete ikko poletiku hattono miinju xa'mora dawaro qoltanno yite ammantannoti jireenyu paarte ikkase kayisse doorshu keerunni gumulamanno gede assate qeechansa fultannota coyidhino. Doorante ka'e jireenyu paarte qeeltu ikkiro hasiissaonketi limaate babbaxxiteyooti noonke, doogote kaa'litaonke, jireenya alba qole lossate limaatete mannu lophaa gara loosire heeraa gara kaa'litaonke, caabbichu mitiimma noonke, caabbicho dafi'noommo kawiixa ninke qooxeessi caabbicho dafiriyo xushshote goshooshe ka'eeti horoonsi'neemmo mitte sayittate daamma daggiyota hattee goshoonshe ka'ne xaqqa'minayi hatteera mannu reyaanna gaarammayi qarrammayi hee'noommo. Tenne kayi jireenyu qeele sai ikkiro caabbicho abbisiisaonke, Rosu mine injiinoha minsiisaanke, fayyimmate xaawa injiinoha, amuwaho injiinoha, manna xissaminohura injiinoha, babbaxxewo kaa'lo assaanke, waa keeraancho waa loosiisaanke ne ka'ne iseraati jireenya doodhate halchinoommo. Dagganfoommori nu mikinaatu alba lowo geeshsha ninke Sidaamu xa'mo xa'mi'noommo, xa'monke gagibbeedhawo. Kunni dirinna kuni manchi bilxiginnu paarte gashshi kawa xa'monkeno dancha gede qoleenna Sidaamano ukkuleeta asseennanke hakkuyi daafira ukkulee'noommo daafira banxe gashshooti alba gadhawo gede banxeeti kadammoommore dancha gede mafite eennanke hakkooti banxoommo. Mundee aatenni manchi beetti lubbo wodate gede hagiirsiisannori nookkita Zayini tekinooloojetenna bizinesete kolleeje rosaano coyidhu. Rosaano kalqete mundee ellanninna maassiramansa barra korkaata assatenni mundeensa uyitino. Odoo Yifru Abbebewu qixxeessino aananno garinni shiqqanno. Shiimurinni qolle riqiwinanni mundee elatenni mundeete hoongenni ba'anno lubbo gatisate gede hagiirsiisannorinna konne saino baraarshi nookkita mundeensa eltanna xaandoommori rosaanote mereerinni Baanchayo Barganiti, Shibirre Tesfayetinna Mintesinoot Pheexiroosihu coyidhino. Sayikki diri maassamaano ikkitino rosaano mundeensa sayikki agani doyichonni eltanni keeshshitinota qummi assite suffeno tenne assitannotanna wolootuno insa faale harunsara sokkansa sayissino. Kolleejete rosaano riqiwaancho ikkinohu wedellichu Zerfu Nugusehu rosaano mundee eltanna leekki diro ikkinotanna konni albaannino ninke Itophiyu ilamaati yaanno adawarshinni Wolayittu geeshsha maratenni mundeensa elte higginota kulino. Rosaano barraho mundeensa elate gobbaannino Meerijoy qarraataamma annuwanna amuwwa owaattanno mereershira maarkeetingete ofisere ikkitinoti Dukko Hiweoti Meseleti togooricho assinannihu ga'a meessira yaatenni ikkinotanna rosaano tenne assitanna tini sayikki doyicho ikkase xawisse kolleejete dagoomira galata shiqishshino. Kolleejennihu gutu uurrinsha owaante loosu harisaanchi kalaa Buruk Demisewu rosaano minsa fajjonni assitanni afantannohu kuni danchu assooti wolewano sufama noosita coyi'rino. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu miidiyu neetworkenni barraho noonke oduubba harunsinita labbanno. Odoo massagani ledo'ne keeshshummo ani Mulqen Biraanu gattino Sidaamu miidiyu neetworkenni ki'ne bayi'litanno addi addi qixxaawubba ledo dancha yanna ikka'nera halchummo ane ragaanni keerunni.